Thawb tus koj rau kiag, ua si, rau kiag. Kem mas ntau mas. Ua cas lem dab ha? Ntau ntau. 20 fuv os, ob tug no rau 20 fuv os. Ib pliag seb tus twg yeej mas tuaj tus ntawd. Tus twg yeej ces tus ntawd hlob, ho tus twg tais ces tus ntawd yau. Yog cuab, yog cuab rau hauv pliaj. Tus liab cuab, ncaws mus ua teb hauv pliaj. Rau puag kub. Ntog ntawd lawm, kuv yuav tais ces tais lub ntawd lawm. Tas li zeg no ces nws yeej ua kom nws yeej li no. Muaj ceem tiag tiag. Nqe rau tawv. Nqe tus liab. Nqe hlo tod tab sis no txog siav li mas raug. Mas rau lawv su tiag. Sab kub npuaj, yog xaiv tus ob sab npuaj. Los ze ua luaj li. Koj tus ne? Tsis cab tuaj. Txawm tsheb kawg ob tug nyuam nyuj no yog. Tus twg los tus paub tsheb tas. Tus liab yuav thau lauj. Qhov nrug heev yog na. Nrug heev tsis tus tom no kub ntev na. Yog pub nrug ces tsheb, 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 tus liab yuav nrug lawm. Tus liab yuav khiav lawm. Kem, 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 kem tom nej. Tsis lam tais thiab lawm. Tsheb, tsheb los, tsheb los, tsheb los tom no. Tsheb los nram no, tsheb los nram no. Tsheb, kem, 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 kem. Cia, cia tus no tuaj pem no. Kem tsis laib os. Tshem lub tsheb, tus lub tsheb. Tus liab tawm lawm. Tau lawm. Mam mus thaij nram qhov khiav rau nrad nej saib lawm.